está grabando? Estirado. A ver el espectáculo de aquí con sus ronquillos camaleónicos de león de la sabana africana. Está sentado en una silla aquí a 15 metros de lo que estamos en porque a las 5 de la mañana. Y nada de ellos pegando estas ronquillas boca abajo. Y yo sentado pero con la cabeza mirando para abajo, ¿entiendes? ¿No? Y yo tengo mí. Vamos a intentar hacer una paranoia. Y yo, esto va a la nave del misterio.